kanka. Voru yngin fiskmarkað og borðið sanaki. Að þetta heima manna. Sanna kjóði. Já, hvað það? Ég veit ekki. Það eitthvað fisk. Engin sósa veður. Nei, are you supposed, are you supposed, ég alltaf að fara að borða enn? Nei, ég veit bara ekki hvernig getur þetta. Hann allir utan að þér, ekki gera þetta. Tökum mínus á þetta.